Ilitum pharo isi ra krehini Amri Legislative Assembly angkang arlo Duar Amla constituency arlo lo. Lasi labangso Duar Amla constituency arlo kechengsi Election Campaign Committee office, Alliance office nelitum pini ingpuponlo. Dak pini nelitum Congress District Committee atum tang chetongdunlo, Mondol Committee atum chetonglo, APHLC Duar Amla Constituency Committee dolo, PS Committee, lapen dak APHLC supporters atum anta pini dak nangchetongdunlo. Lasi nelitum ingsamjin pen laso office abang ingpuponlo, lapen labangso office alongsi nelitum non la kevangji lang election nithom phli pho dolang, dak kachingvai kachingsai tame nelitum dak klempon. Tangte sir, labangso office along nang jongsi haidetlo pulote Karbi Anglong arat aphan nang aphrangsi keklempon aphan. Nelitum jongsi power vanglo, lapen laso assembly haidetlo pulo tangte kechengsi nelitum keklemponji abangke Karbi Anglong Autonomous Council, Sixth Schedule ajakong, non kedobom a BJP a government atum ha state along kapachirui-et ahormu nelitum abangke puthot vanthupo. Non Tuliram Ronghang BJP atum meaningless Autonomous Council pu cheplangdetlo. Ajakong kave Autonomous Council pinchongdetlo. Lasi nelitum Alliance Party lapen APHLC power vanglo pulo tangte meaningful Autonomous Council pu nelitum chevanthupo. Meaningful pupi athelo ma, daksi nelitum sakuri kechipi ajakong vangpo. Contract ta hong aphan paklemkle, dak Karbi Anglong arlo atum aphan paklempo. Boreng avarsai nelitum chipipo. Lapen dak school pen chenglok kaprek kaprek asai anta nelitum keklemponji ajakong chevanthupo. Non ke Chinthong along ason tame, kaprek kaprek along tame school kangkir asai si klemrong. Di, lasi lason school kangkirlo pulo tangte osomar kacharli athai avebomlo kente. Lasi la-an ta kalilang, nelitum ningkan throksi kep ra pho sose tanglo non, Autonomous State nangpalongpipedet ahormu, laso Autonomous State tame Karbi Anglong arat atum aphan mathasi nelitum APHLC mate Alliance Party pensi kevanji aphan nelitum klempon. Hala.